Poilano lamsogo ani kok borok short story channel khapangni mare kising sung tei ani dolrok no tei ani video no sajak tongkha hingke paithago like share comment tei subscribe khaina tapo kaisa salak hamjak mung sudu bukhano simi subai riya khoroksa borokni langmano belai nosto khlai rewi mano baksa borok bukhani tekto no soimaya angoi suicide rogo khlai payo obo bisirbak no jeng hamjak mawo nogo bukha belai no kosto nango jefru bukhani borok kono mungsa bujiawoi bol bujiwoi joli jakhe je duka rinai bo chalak ngai mano phia je duka manai bo bukka angya bo nono bisas khayo bri borok no boni nokong hamjak horna sakang phorongdi kainani sekang silani rang puisa da tong gri obono teye nungkunu wansogyawi ekbar silani bukhano tei tomungsa mungno naidi karon khoroksa bri borok no sukhi tonina bagui khoroksa bukha kaham borok ni dorkar rang puisa niya je borok kichamisa kokpaino joli jaknai bini khawo hamjakma sara tei kono koroi karon o jolima bisingono nini bagui hamjakma hapjak tongo phia obono kebo bujiwi manya